mahasiswa dari STIK CSI Tangerang. Kalau boleh tahu, nama Ibu siapa? Inggit Jessica. Oh iya, baik. Ibu, di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan dahak atau sputum. Waktunya sekitar 10 sampai 15 menit. Tempatnya di sini saja. Apakah Ibu bersedia? Iya, bersedia. Baiklah Ibu, kalau Ibu bersedia, saya akan mempersiapkan alat terlebih dahulu. Nah, untuk alat yang dibutuhkan ada handuk, pot sputum, gelas yang berisi air hangat. Untuk yang pertama, letakkan handuk di dada pasien. Maaf ya Ibu, boleh lepas maskernya. Berikan air hangat pada pasien. Baiklah Ibu, kita akan melakukan tarik nafas dalam. Akan saya pimpin ya Bu. Tarik nafas, 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas, 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas lagi, 1, 2, 3, hembuskan. Baiklah Ibu, setelah itu kita akan melakukan tindakan batuk efektif ya Ibu. Akan saya contohkan. Tarik nafas, 2, tarik nafas, 2, tarik nafas, lalu batukan ya Bu. Gitu ya. Ya, bisa Ibu? Bisa. Baiklah, mari kita lakukan. Tarik nafas, 2, tarik nafas, 2, tarik nafas. Boleh buang Ibu. Untuk sputum diberikan nama atau label. Baik Ibu, tindakannya selesai. Baik Ibu, tindakan sudah selesai. Alangkah baiknya kita mengucap hamdalah. Alhamdulillahirobbilalamin. Bagaimana Ibu perasaannya? Sudah agak mendingan. Oh, baiklah Ibu. Saya akan kembali lagi besok. Terima kasih Bu untuk waktunya. Baik. Saya permisi dulu Bu. Baik.